Bar juon alen Alele program ej pād ioon mejatoto. Ilo iien in ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk ikōṇaan bōk iien in kiiō ilo etan Board of Trustee eo an Alele im lewōj naan in Merry Christmas kab Happy New Year ñan jabdewōt ro rej roñjake ak loe eṃṃakūt in eḷap ioon mejatoto ikijjien ad itok bwe jen kōmeḷeḷeik jet iaan bwebwenato ko me lukkuun ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Ilo iien in kiiō, epād ippād ioon mejatoto in ḷōḷḷap eo me ej make wōt im lōñ an bwebwenato ijin, eo im jej watōk bwe ej juon iaan ri bwebwenato ro ad wōj, im elijekḷọk jān elōñ ri bwebwenato, Mister Ḷaibōnmej Ḷaeḷōñ eo, epād ioon mejatoto in kiiō. Āinwōt ami reiṃaantak im lo an tōpej ṇa ioon mejatoto ilo tōre in ke ej pojak ñan aō interview e kōn jet iaan kajjitōk ko ikijjien bwebwenato ko wōj rekōppelpel im kabwilōñlōñ ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Kiiō ilo iien in ṃokta jān aṃro naaj wōnṃaanḷọk wōt ñan aṃro etale jet iaan bwebwenato kein im jaki wōj ñan koṃ ri roñjake ak ri lale, inaaj kōtḷọk mejatoto in ṃōk kiiō im leḷọk ñan Mister Ḷaibōnmej Ḷaeḷōñ eo, eḷaññe ewōr ijo ekōṇaan kwaḷọk ṃokta jān aṃro wōnṃaanḷọk wōt. Mister Ḷaeḷōñ eo. Barāinwōt kaṃṃoolol aolepen ro rej roñjake naan in aō, im ikōṇaan lewōj iọkwe in aō ñan koṃ otemjej. Ke ña ij itok bwe in kwaḷọk joñan wōt aō meḷeḷe ak jeḷā bwe jen kōtaṃoololḷọk aolepen ṃōttan bwebwenato ko an ekjab ko innām jenaaj jinoin bōktok ñan lukkuun jekjekin armej jān wāween ke jej mour, raar mour im jej anōkḷọk men ko jekar meḷeḷe kaki. Ñan eok, Mister Ḷaibōnmej Ḷaeḷōñ eo, kōn naan ko aṃ reṃṃan wōt im kwaar kañal ri roñjake ilo iien in. Kiiō, ilo iien in kōjro ej wōnṃaanḷọk bwe in kajjitōkin eok ikijjien jet iaan bwebwenato ko repād ilo aelōñ in Ṃajeḷ in. Ñe kwōmaroñ kōmeḷeḷeiki im tōpar kaki ñan rein rej roñjake kab rein rej lo eok ioon me. Eḷaññe kwōmaroñ wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeik ṃōk bwebwenato in jet ad wōj meḷeḷe kake ikijjien etan aelōñ in Mile. Kwōmaroñ ke jouj im wōnṃaanḷọk wōt im tipdiki ilo iien in. Aet, ikōṇaan in ṃōṇōṇō āinwōt ke ikar roñjake meḷeḷe jān jibū im jema ro rekanooj jeḷā jekjekin men kein, ibuñtōkin aolepen kadkadin aolepen bwebwenato in ekjab kar armej ro. Innām eñin kōn Ḷajibwin Mile im kōn ledik eo jeran. Ke raar kajrōñrōñ ledik in, ledik eo edeotata ilo turak in laḷ in ej pād ilo Mile. Ke rej kajrōñrōñe wōt ak eitok ri nana eo jibwin eṃōn. Im eḷak baj pepaḷ ippān aer wōj kilen bade im kajrōñrōñ im kautiej ledik in im ke ej kab ṃōj bōktok jān joñan kaṇ. Innām ekkar bwe en itok bwe in lejeḷā ñan aolepen turak in Ratak in. Irooj ej ṃōñā wōt ak kijoñ eo item kọọte an ledik eo. Men in me jejeḷā ke an armej. Bōk im etal ke irooj ejja rekar ṃōñā im etal ṃōḷ, dedeḷọk itōn kōṃakūt tok. Di wōt ejako armej eo kanniōk in baj kūtḷọk ṃōkaj wōt. Ak di ko im pād wōt im kiin ej iktok ḷōmṇak eo ippān kijoñ eo, likao eo. Alikkar ke ejjeḷọk eṇ men inaaj kajjioñ pukot jorrāān eo iōñ im pukot in lale epād ke ippān. Kiiō eitem jerak, etipñile an ej make wōt. Eḷak kar jabdik in etal. Eñin al eo an ej ba, lio uwa e buñ jepellik ṃōḷein wato wato ma jān bwijkan, lio uwa e buñ jepellik ṃōḷein watak watak ma. Bwijka e, jeḷọka, je, dika, dika iwa e. Eṃṃanḷọk jok ilikin Arṇo. Ekear jān armej eṇ, ekear jān Ḷañar im Metoḷ eṇ im aolepen āne ko ej do, eñin Arṇo im ke im lale. Ekar lale im etal, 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 ejjab lo ejin mejān jok ekipḷọk. Epojak. Lio wa e buñ jepelik ṃōḷein wāto wāto jān bwijkan, lio wa e buñ jepelik wātak wātak ṃae bwijka. E jeḷọka, je, dika, dika iwa e. Kekear jān armej eṇ Aur. Lale im etal, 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 ejjab lo ejin mejān jok ekipḷọk. Lio wa e buñ jepelik ṃōḷein wāto wāto jān bwijka, lio wa e buñ jepelik ṃōḷein wātak wātak jān ṃae bwijka, e jeḷọka, je, dika, dika iwa e. Kekear jān armej eṇ Ṃōḷoñḷap. Ejjab po im lo juon. Ekipḷọk. Wōjje. Aelok. Utrōk. Ḷak bok eo epād ie. Bwe bok eo mejej, ejjañin ṃōj ukōt eo, eṃōj aer kōpedooni im ṃōj. Me rej ba oṃ eo kar etal jānḷọk. Ekwe, eṃōj an pedo mejej, ejjeḷọk jabdewōt ioon. Ejjeḷọk wūjwūj, ejjeḷọk mar. Aolepen men. Kiin ewōr im ta ḷōṃa enaaj eḷmān jenaaj lo ta. Ekar bōk jilu waini. Kain ṇe juon bwe en pukot. Baj ḷōmṇak eo an. Bubu bwe eṃṃanḷọk eñaktok eṃṃan bwe en bōk jilu waini. Bwe en pukot ledik in kaki. Ke ejjeḷọk jabdewōt ijo ej ujan rupi waini ko im kouj waiki. Kouj waiki im etal etal im ḷak ṃōj in kōṃṃan ñin. Ña ke jen kijeek men eo, waini eo ej kouj wātok ṇa ijo ilowaan kijeek eo. Etal, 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 eḷak reitok, ejāde juon kijdik. Eba eok, ealikkar ke ri nana eo. Ejāde juon kijdik im ej ujan kōpḷe kijdik eo. Al eo kōn aerro kijdik eo, ke kijdik eo ṃwilik eo ri jeitake. Meḷan eo an eo kijdik eo ṃwilik eo ri jeitake, im meḷan eo etal, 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 ebuñḷọk reiar. Eñin ito. Kijdik eo ṃwilik eo ri jeitake, im meḷan eo ke erro tōtōr peḷḷọk ioon bok eo. Kijdik eo ṃwilik eo ri jeitake, im meḷan eo an eo. Etal, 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 im ḷak deḷọñ ilowaan. Jen ba kōjām eo an āne eo juon kein bōb. Ej uja deḷọñ kijdik eo, ej uja deḷọñ. Men eo ear bōk ide ko ḷatok eo ekar jab juḷọk eo ekar likūt ṇa ilo juon iep im tōtōr wōt eke. Etal, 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 erro itakilaḷ. Eṃōj erro itakilaḷ ak eḷak weḷọk ejako kijak eo, ḷaj bwin iọkwe. Ej deñdeñ bwe eṃōj an, etal, etal, ṃōṇōṇō ijo ej deñdeñ an bwe eo. Eḷak reitok ejāde ḷaj bwin mile. Eba ḷe eo, iọkwe eo kwōj wōj ṇe ḷabuñbuñ im ḷaorōk eo ḷaj bwin mile, men wōt ke ewōr baj men eṇ ejako ak epen otem pen. Ejjeḷọk joñan aṃ dekwa. Bwe ej jab dekwa ak men eo ij baj lale kar kōkōr eo ñiirro kwōj baj loe. Ta ḷe epād ia? Kwō baj tōl im lale ṃōk epād ke ilowaan iepān bajjek kọkọḷ eṇ aō. Eṃōj, etōllọk. Tōtōr ej jibwi wōt men ko. Ḷatok eo ejjañin juḷọki. In etōptōptōkḷọk im ḷak ālōkḷọk bajjek eo. Ledik eo tōtōñdikdik ḷe eo iọkwe eo kwōj wōj ṇe ḷōṃaro kwōnaaj jenaaj waini. Kwōj baj lale ke ña e imoottok ije im ḷoktok e ak kwōj wōj ṇe ak kwōj wōj tok. Eba eṃōj ta ḷe wa ej ro ṃōkūrḷọk. Erro iien ṃōkūrḷọk. Kijak eo ej rere dikdik im deñdeñ bwe eba erro ej kōwōt, erro tọọr. Etal, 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 kijak eo ekeememej ledik eo. Eḷak tōptōptōp im lale errin wōt innen. Ta ḷọk wa in baj baj kwōj dekwa wōt kijak eṇ. Men wōt ke emake ñak jiṃṃae. Ejjeḷọk joñan ñe kaḷapḷap ke kiin ejako kōkōr eo kar otem pukoti. Eṃōj. Etōptōptok. Tōptōp nabōj. Jibboot ukaan im tōptōp nabōj im ṃōk ennaan ebuḷōñ etijtij im ḷoor, eḷọk bōran. Ilo ḷat eo rekar likūt ṇa ijo. Me ilowaan, jar kaṇe kōmij lo ilowaan koba kaṇe, ḷat eo ṇe. Kiin āindein an rọọl bajjek im dān ṃōḷook. Bọọten im etan im ḷak dedeḷọk ebar watōk. Deñdeñ bwe ḷọk bar keememej ledik eo bar ṃōkūrḷọk. Titōr, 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 dibuk. Ilọk bọọten kijak im bōran. Erọọltok im rupe ḷat eo im ḷak ṃōj in rọọltok im bar kaṃōḷook bōran bajjek im bar wāween deñdeñ bwe eo ebar keememej ledik eo ṃōkūrḷọk. Eiten eiten ḷoor. Jete ḷat eo raar kōṃṃane ejjab jiljino ḷat eo. Ekwe oran wōt an ita bọọten kijak eo. Etal etal elbwilọk ilōñ. Jibwetok ukwe eo. Ebuñ jān ṃōḷak. Jibwe im jotōkḷọk. Ejjeḷọk kobban. Kilipilip im juon ñeḷọk. Ejjeḷọk kobban. Kilipilip im joto. Ejjeḷọk kobban. Kilipilip im ḷak joorkeañ. Etọọrōk. Ekijak eo ej jujen lim kanaan eo. Ṇa ilo ukwe eo. Lim in ḷak ṃōj in kōtḷọk bwe kijak eo en bukwe kapin ukwe eo im leḷọk bwe en wāween. Kijak eo ear tōpwetok, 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 eba epo, etan ke epo ukwe eo im armej ro, ñe wa eo im ajri ro. Tōpwetok, tōpwetok, ejjab lale ak wa etan jotōkḷọk ṇa ilowaan ṃweo ebar wāween im deñdeñ. Im ḷak keememej ebar tōptōp, ḷak tōptōptok, ej riin wōt ṃaan ejjab kaṇ wōt. Ḷak ṃaar enana wōt kijak jeo. Kaṇ wōt bajjek im ḷōmāde etal, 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 etal ebar tōtōr. Wānōjḷọk, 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 ebar limlimi ukwe eo jotōkḷọk. Juon ñeḷọk. Jotōkḷọk, joorkeañḷọk, eḷorak. Ej ḷorak a ej bukwe kapin ukwe eo im kadọọlḷọk. Im limlimi jimettan dekā ṇa ie im kōtḷọk eo ak kijak eo eba, eo epo bwe eddo. Iper tōm etal, etal, etal. Jotōkḷọk im bar wāween im deñdeñ bajjek. Deñdeñ bajjek im etal, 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 ebar keememej tok ledik eo ej jiktok. Eḷak tōl im lale. Ej kōbwāāti in jeḷḷọk ukwe bwe eṃōj bukwe aolepen jān jiñ ñan jiñ. Kijak eo ekar kaṇ wōt, kaṇ wōt, ej kaṇ wōt wōt ak erro etan. Bwe erjeañ im mile im jeraaṃṃan im jeban im amen añōneañ im rak eo. Ej jeṃḷọk. Koṃṃool wōt, Mister Ḷaibōnmej Ḷaelōñ eo. Juon in bwebwenato eḷap an eṃṃan im ewōr arro kōtmāne bwe ri roñjake ro wōj rej kab roñjake kab ri lale ro. Ekwe ilo arro kadu kiiō in arro, jero naaj wōnṃaanḷọk wōt im inaaj bar